Neisum. Kalotu nanu enitii, kara olaing'okoni, tapalikiaki ing'ok ainei, apa tujuto enkarna ai tembuku e keeya, ingero enkarna ai tembuku e puan. Atonyorrayie iyie Kristo Yesu, taa olaitajiunoni lenkishui ai aiteru taata ontarasi. Ashe amu kitapalikia naa tenkarna e Yesu airukoyie. Amen. Itajiewuo ore pitejo ina omono tesiadi nanu itajiewuo ng'oru irpastani lotii emurua nitii obo lidolta kiriko enkiyang esinyati shomo taa tenebo ninche nikinteng'en enikoni teneomoni nikiret sii tena lototo enjiunoto tenkarna ormagilani Yesu Kristo naa kilo Enkai amayian katukul katukul katukul. Basi nebaa erishata nikining ororei le Nkai kijoito aibooyo engoro. Kitii taata ematua eare enkiteng'ena nikinterutua tewiki natulusoyie. Ore ewiki nikitulusoyie nikitodua ajo kanyoo eji engoro, kinteng'ena ate imbaa akeyie naikash kajo kitabaitie apa namba uni teneme namba uni naa namba ong'uan nikiyiolou ajo kanyoo eji engoro. Nikijo kore engoro kore enyorrata kitang'asa apa ajo kore enyorrata naa kimulumul, ore taata enyorrata naa kisho metaa kore pikinkosea oltung'ani naa indim atapaliki amu kore enyorrata naa keimulang'ok yani keikaja keimulang'ok it really keimulang'ok metaa meitoki alioyu ina nikintaasaki. Kaji inko piiyiolou kaji inko pee imbooyo engoro ino arake piintore engoro. Nikijo nabo kabisa tonyorrai kwanza toondamunot inonok inchere kara oshi oltung'ani ogoro, kara oshi oltung'ani owuapa, kara oshi oltung'ani tenegoro naikirikira enkoshoke, tenegoro aidim atoosho oltung'ani metua, kaidim ataasa entoki torrono oleng'. Tang'asa tonyorrai nchere iyieu nintore ena goro ino, tang'asa mbalunye nchere toondamunot inonok nchere kayieu naitore ena goro ai. Kitejo sii kore enamba are, kore namba are naa nchere kaji inko piintore engoro ino, ore piiyieu nintore engoro ino tayiolo gharama. Kwa mfano kore engoro ino naa torrono metabaiki ena nekisoma apa embuku nikijo enendung'et erashe tikitam aare olkereri lenye le tikitam onaudo olkereri lenye le tikitam aare. Tayiolo gharama engoro ino, kamaa ena goro ino kaa gharama kiyaki, ke gharama nabaa kipik. Etii iltung'anak oogoro nenang'aa esimu nelelek inang'aa nedoiki osilanke likitaaniki tine. Kaa gharama kiiwa, kitushuko ina goro metaa mingil aata esimu. Meisis Yesu. Kitushuko ina goro metaa mingil aata nyoo, miata esimu. Nikisoma apa embuku nikijo enendung'et erashe tinewueji pekiyiolounye gharama engoro. Ndung'et erashe tikitam onaudo olkereri lenye le tikitam aare nejoki apa yiok Biblia nchere neton ejoki yiok osaa hii nejo ore oltung'ani lengoro napi naa kedumu olarrabal naa ore oltung'ani oota engoro naa keyau ntorrok kumok. Neisis Yesu. Nchere ore oltung'ani loota engoro napi kwanza kabisa ore gharama enye naa ilarrabali amu lasima piarara oilo tung'ani likinyala. Kitejo sii apa ore engoro nikiyaki ntorrok kumok. Ore oltung'ani ogoro neeta engoro napi, eitu ejo Biblia nchere meetae engoro, ore pishukokino sininye nejo Biblia ore eneuni nikitejo apa hakikisha ajo ore eton itu ias embae, ore eton itu iwal ena goro, eton itu iwal ena nikintaasaki, nikijo apa tang'asa tedemisho. Tang'asa tedemisho eton itu inkaja, eton itu iasishore araki eton itu iwal ena goro. Nchere ore olmodai naa keiro alimu engoro enye pookin, kake ore oltung'ani ng'en neitirring'a aibooyo. Ore enagira ning'as agira ademisho neibooyo engoro ino naa ina pikijoito ore eninko pintore engoro ino naa tening'as aibooyo metaa tenikiwaliki oltung'ani araki tinikimor nimisioki awaliki inakata ake. Keimaanisha ajo ore piigira ildakikani imiet, ore enaduo goro netadowuo, mekure etii enaduo wuei natii inaduo kata pikimori. Etaa ore entoki nias naa ina piinepu oltung'ani ejo sawa akeyie, kitamoro kake sawa akeyie nelo. Ainyoo? Eibooyie ele tung'ani engoro. Kanyoo pigira aibooyo ena goro? Kitodua apa ajo ing'ura intokitin uni. Kanyoo nikintagoro naa kanyoo iyieu iyie naa kamaa ina niyieu kaji inko piibaiki tenkarna e Yesu. Iyieu neyiolou ele tung'ani ajo esipa katukul ajo mimoda. Esipa katukul ajo mimoda anaa enikitiaka shomo modai, shomo ormodai, shomo olotiu inji. Iyiolo iyie kabisa ajo mitiu nejia. Kaji inko peyiolou ele tung'ani pintadedeyie tele tung'ani ajo mitiu anaa enatejo, eitu nkaja, eitu ijing olarrabal, eitu iyaki kewan intorrok kumok. Amu tadamu siyie tinijing olarrabal niar oltung'ani, itagore ning'or oltung'ani tembae, itagore niosh oltung'ani eseder. Ore enkiti nilo amaniki kiwaki kotini, kiwaki kotini nikiyeni ilarin ooje. Eaku intorrok kumok, nintiaya niminie ilarin linonok kumok oleng te korokoroni tenkaraki engoro apa neitu imbooyo. Kore korokoroni neme korokoroni ake oondamunot, kake keetae sinye korokoroni oonkiasin. Keetae korokoroni enkiyang'et. Elelek ijoito iyie itajeuo, kake ore tenkaraki eneitu intore engoro ino, ore tenkaraki eneitu itumoki atotonie engoro ino, nekiyaki enyamali. Neaku milepita iyie tenjeunoto ino, megira enkirukoto ino abulu, miata ena kirukoto nabulu. Kore enkirukoto ino neshal, ore enkirukoto ino netua, iyata enkirukoto natua. Ainyoo peetua enkirukoto ino? Tenkaraki kore iyie engoro ino eton eitu ipik inkaik, eton eitu ipik engoro ino nijoki nagoro ena, mayieu esiai ino, mayieu entorroni ino tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. King'uraitie apa ntokitin uni naayau engoro. Kitejo nabo tenikinyali, ore eniare naa olturiaki, keeta embae ake naje niure iyie, iure iyie oleng, ajo ore enaas netiu inji. Ore ene uni nikitejo apa frustrations, indamunot osomit ninche nayau nyoo. Kayieu ake taata naponiki enkae point, empoint namba ong'wan amu kera ake impointi ainei kuti ake oleng. Ore taata ena point naponiki naa nchi ayieu najoki, mayiolo tenaa kaidim aisuma isirat pookin, kake ayieu najoki nchi. Ore namba ong'wan naa nchere kore ena goro ino, kore ena goro ino tayiolo eninkunakino ena goro, release your anger appropriately. Kaji inko naaji metaa kore ena goro ino pimimbooki sii kewan. Ore engoro nemeishiakinore nimbooki, kaji inko peepuku ena goro torgoo lino piineneng'u, kaji inko? Maing'ura embuku oo Lefeso, maing'ura sinche embuku oo Lefeso 4 orkereri lenye le 26. Lefeso 4 orkereri lenye le 26, kanyoo ejo ina buku oo Lefeso? Naa ninye duo kisuma tenkakenya, nchere Lefeso 4 orkereri lenye le 26. Nejo Biblia nchere, nejo entagoroto kake emias ing'ok, emincho edoyio enkolong itagorote. Meisisi Yesu. Eitu ejo Biblia pee mikigoro, etejo pee kigoro kake mikincho ake enkolong edoyio itagore. Mincho ake enkolong edoyio itagore. Ketii iltung'anak apa likinkosea apa 2013. Etadoyie enkolong e 2013, etadoyie enkolong e 2014, etadoyie enkolong oolarin oopishana, eton ake eitu ipaliki. Ntoo maatoliki esipata, itaasa eng'oki. Ainyoo piitaasa eng'oki? Etejo Biblia tenewueji, nejo entagoroto, nejo etejo ate 26, nejo entagoroto kake emias ing'ok. Emincho edoyio enkolong itagorote. Meisisi Yesu. Etii oltung'ani likinkosea ng'ole, etadoyie enkolong e ng'ole Jumamosi, eton ake eitu ipaliki. Amu nyoo? Ining'ito iyie ajo ira iyie oletipat, eishiakinore naa ninye likilotu aomon msamaha. Ntoo maatiaki. Ore piitu ipaliki oltung'ani netiu anaa tenaok nanu osumu nagira arreshu iyie etua tiang' naa nanu natooko osumu. Ore ele sumu naa ena goro natushuma toltau lai naayaki mataasa eng'oki napong' enkitoria Enkai. Neaku etua enkirukoto ai amu eitu apaliki. Kake ore nanu oloito dukuya Enkai pooki akenya aomon najoki Enkai tapalikiaki ing'ok ainei, tapalikiaki nkitaruorot ainei, kake mapaliki aikata nanu kulo laikosea. Kore engoro nikimbooyo piimibulu tenkirukoto ino. Meisisi Yesu. Nejo Biblia tiatua ena nai buku ake nikisoma, nejo kore olmodai nelimu engoro enye pookin, kake kore olng'en neibooyo tiatua embuku endung'et erashe 29 olkereri le 11. Keidim pooki, keeta pooki ng'ae enkiririkinoto enye engoro. Keetae oltung'ani ogoro oloshi too le lita 20 neiput engoro, eiput engoro kabisa kabisa. Tenkishui enye kore engoro enye ebore imejaa. Keetae iltung'anak, kore iltung'anak oobore engoro laijo lelo, keishaakinore nintayu, kore engoro naa keishaakinore ning'uaa, eishaakinore ning'uiki meshomo anaa enoshi pumus, ning'uaa meshomo. Amu teneton torgoo lino, nikintaade iyie orrindik leina goro. Meisisi Yesu. Nikintaa orrindik leina goro. Neeku ore intokitin naishaakinore nimias tinitagore. Mironyaki engoro enkop nijo nimbooki enkop aibooki enkop, mimbooki engoro ino enkop. Kaliki enkitanyaanyukoto nabo. Ore sii enkae, mincho taata metaa ore ena goro nijo it wasn't a big deal, nikijokini itagore nejo eitu ninye nanu agoro. Ore ina naa enkitakuu, esunkurreisho. Tejo dii atagore kake atapalikia. Meisisi Yesu. Kijokini itagore nejo nintaaku neitu duo aikata igoro. Kore piitagore nitagore mee eng'oki kake etejo Biblia tenedooyo enkolong atagore basi nakata eaku nyoo eng'oki. Tenedoyio enkolong eitu apaliki lolo ainyalak keaku nanu otipika kewan inkaik, ateena kewan inkaik. Kijoki oltung'ani etii iltung'anak laa tenegoro neeku neijoo engoro. Tiniijoo engoro nikitiru enkoshoke neyau ulcers neeku iyata ake ena toki nikinyaita nenya ade neeku kore neeku kipejito nikiyaki ulcers. Miijoo engoro. Ore namba uni, mironyaki engoro enkop. Mintoki ajo eitu ninye nanu agoro. Imagine eitu ninye naaji nanu agoro. Itagore. Kanyoo piilej iyiok ajo itu igoro nitagore? Itagore nemeng'oki tinigoro. Nejia etiaka iyiok Biblia. Ntoo maatoliki. Etii oltung'ani te Biblia oji Joseph. Kore apa Joseph neibung' ilalashera, kore peelimu induat enyena nejokini ai tapala sii enkitaakuk. Kake kore ewueji neiterua Joseph aitore engoro enye naa kore inakata peibung'i Joseph nepiki engumoto neitokini aitayu nemiri. Kore peeponu ilalashera kenya ake, naa ntoo matoliki, kore peeponu ilalashera kenya ake eponu enkop e Misri etimiraki apa Joseph neitorogonyi nepiki mpaka korokoroni kake neitu ake egoro. Eitu egorokino ilo kitok ajo kanyoo paaen neitu ninye nanu aigusa, kanyoo paaen Potiphar anaata etaasa uchunguzi ayiolo ajo eitu nanu aigusa enkitok enye. Kake eitu egoro. Kore tenkaraki etagore kake eitu enap toltau lenye lelo tung'anak nemirishore Enkai aitayu tenkulie tina step natii neitayu te jela neitaa prime minister lolosho le Misri. Ntoo matoliki. Neponu ilalashera lenyenak ailong'. Neirrash Joseph ajo kore kulo naa ilalashera lainei. Neirrash kabisa. Idimu enkolong nabo naetuo ilalashera le Joseph. Kore ena nailepaki engoro eyieu nejo kanyoo apa paitaasa paitasa kulo tung'anak inchi, etii iltung'anak oojo kaitaasa kore amu aitaasa apa kalak ake. Ntoo matiaki. Taasa enataasa Joseph. Ore pening Joseph ajo eilepaka ninye engoro, neng'as aing'ua ilalashera lenyenak tewueji apa negira aitasheyie egira airorie, neng'as ashuko alo orgilata, neng'as alo aishir. Kanyoo peeshomo aishir? Empoint nagira ajoki mias ake ntokitin nagira aliki mias ake itagore. Mimbalunye engoro ino. Do not express your anger. Mimbalunye engoro ino. Eitu eibalunye Joseph engoro enye. Kore peeshukunye alotu airorie kulo tung'anak neirorie ake anaa keji sawa. Kake kore peening ajo eilepaka ena goro oleng, nejing orgilata neshuko nejoki entarreshoki tene, nejo entaanyuaki tene, naa orkitok nelo aishir teidie tenkisudoroto. Kanyoo easita inakata? Egira ninye aibalunye ena goro enye kake mee tembele ooltung'anak. Amu ejoki iyiok Biblia pee kimbalunye. Tayiolo tejo dei itagore kake mincho ake eaku eji ninye taata kore eninko pimbalunyeyie naa mpaka niosh oltung'ani, mpaka nintoki amor pinyaanyukoko. Aishoo apailong' example sidai. Kamaa enkurue tenejing esarng'ab kabisa kabisa nelotu alo oloshi shorro linyi nelo neututore esarng'ab pii kore peepuku ening'ito esidai. Kake ooyie tinilo nijing atua ina sarng'ab nias ina naasita ninye neeku nyoo. Ntoo maatoliki namba imiet empoint ai eninko naaji pee intore engoro ino kigira aidip. Kore engoro naa nchi inko tini intore engoro ino. Mashomo embuku e Roma, Roma 12 olkereti lenye liare. Roma 12 olkereti lenye liare. Nejo Biblia nchere, nejo eminturubarere ate enakop, kake embelekenyata enchoo eitang'ejuki indamunot inyi, pee itumutumu aitadedeyie eyieunoto Enkai naa supat ninye neng'amunoyu naa bairoti. Meisisi Yesu. Nejo meitang'ejuki indamunot ang'. Kore badala niton adamu entoki ng'ole nikinyala endungs, kinyala ng'ole ng'ania, kiroro ng'ole ng'ania ainyalaki, etejo Biblia pee kintang'ejuk indamunot ang'. Kaji kinko pikintang'ejuk indamunot ang teniking'uaa kuna musan naitiaya nikintoomon enkitoo Enkai. Nejo amu ore pikintang'ejuk indamunot ang nejo nikintadedeyie eyieunoto Enkai. Pekitumoki aitadedeyie eyieunoto Enkai naa kiyiolo ajo supat ninye neng'amunoyu naa bairoti. Meisisi Yesu. Amu ore eyieunoto Enkai naa supat. Ore eyieunoto Enkai naa bairoti. Amaa oltung'ani supat, oltung'ani oyia. Ore supatisho naa oltung'ani opalikisho. Esupatisho naa oltung'ani lemenap iltung'anak toltauja lenye. Itii inewueji nitanapa oltung'ani 5 years, itanapa oltung'ani 30 years, itanapa. Kadamu apa katii apa sinanu inewueji, eeta apa olalashe lai latanapa 17 good years, 17. Ampaka nairorie enkanashe nabo naji Judith Kirorei, kadamu oleng. Melakua kunda olong'i ake, some few years ago. Naa kajo ina apa peewuo ninye enkishui ai. Nairorie naajoki you have carried him enough, tapaliki. Neeku ore entoki naitaasa itu aikata ang'arie oltung'ani, itu ang'arie yieyioo, itu ang'arie ng'ae, atanapa ake openy toltau lai. Kake ore enkolong naimaka najoki eidipe. That is it. Meisisi Yesu. Nejo peitang'ejuki indamunot ang. Kore eninko piindimu engoro, pintore engoro ino, nimbooyo, nindim aishoo metaa mee ninye nikincho naa mpaka nimbelekeny eninko pidemisho, nimbelekeny eninko pimfeel. Kajoki oshi nanu Enkai nchooki maing'ura ele tung'ani anaa ening'or iyie. Keba ntokitin naas nanu tedukuya Enkai, kake megoro Enkai neanya ang'amaa. Megoro Enkai nelotie, nelo 10 years, nelo 20 years, nelo 17. Eitu aikata. Ainyoo? Amu aikitok. Kore eneiko ninye paing'or, neme nejia nanu atiu, neme nejia nanu aiko paing'or iltung'anak. Najoki Enkai nchooki matodua kulo tung'anak anaa enidolta iyie. Nchooki matodua esidano ele oisilisili laagira aimie kulo. Nchooki matodua esidano e kuna baa naagira aasayu. Anaa ajoki ira emoda ina, mamoda tenkarna e Yesu. Eidipe, nai cancel tine neidipe, meisisi Yesu. Nejo pee eitang'ejuki indamunot ang. Intang'ejuko indamunot inonok. Mintoki aing'or ena toki nikitaasaki. Mintoki aing'or olenkapu likinyala. Keme oleng amu ore ninye oltung'ani likintagor naa oltung'ani lolmarei, oltung'ani lenkanyit, oltung'ani linyor, oltung'ani letipat, orpastai, orbishop. Amaa ele sinka lenkai kaai egira aihubiri naa kore ng'ole naa nchi o nchi atiaka. Meisisi Yesu osinka lenkai. Mijing atua ake ilo rreshet tenkarna e Yesu. Amu nchoo ake piijing, etejo Bibilia tenedoyio enkolong eton ake kitagorote. Nejo naa eng'oki kitaasa. Kumok taata iltung'anak oishiakinore neirrido. Kumok taata iltung'anak oishiakinore neirrido. Anyoo pee kigira airrido? Kigira airrido amu kitaasa iyiook ing'ok. Kore eng'oki nikitaasa, kitagorokinote ilalashera neitu kipaliki. Kore eng'oki nikitaasa, kitagorokinote iyiook intoiwuo ang neitu kipaliki. Nedoyio enkolong eitu kipaliki lelo tung'anak oikosea iyiook. Kanyoo pee eitu kipaliki? Eitu kipaliki amu kidolta iyiook anaa iyiook supati, iyiook oota engolon. Ntoo maatiaki, meeta engolon niata. Kewan itipika orreshet, kewan itipika atua eng'oki. Ridu naa taata tapaliki. Ore ijing'ita ele asar, igira aing'asia ajo kanyoo pee kitua enkirukoto. Itoomonuo apa toki, itoomonuo, itobiko. Etii nkulie tokitin naa keidipa ninye Enkai aishoru, kake ore engoro ino neikeno oloing'ang'e lino, mindim atang'amu ina nikitipikaka Enkai dukuya. Taleenoi naa taata orgisoi lenchashur. Ore paashukunye naisho empoint nabo nabayie kigira aidip. King'as aatum nkuruki olomon te Mayian FM. Kore kishukunye naisho ina point nabo ake nabayie naaliki nchere kore engoro ino naa ninye nikitipika ine nitii. Iyie ake openy oyiolo enitipika kewan tengoro ino. Tenaa kore engoro ino naa ninye nikintore, ijoito ai kanyoo dii ijoito endungs, apaliki oltung'ani laikuna nji, ntoo maatoliki. Ore ololoito asara nemeyie. Kore ololoito asara neme ilo likinyala, kake iyie ele lonapita engoro etadoyie enkolong eton ake eitu inkaja, eton ake eitu ipaliki ilo tung'ani likinyala. Mincho naake edoyio ene taata eton ake inapita ilolan loolarin tomon.